Poison! Yes! Poison! Mogu da dođeš. Nisam. Jebi. Oni su na zmaju, idi na zmaje, probaj da napriš kvar. Mato. Tri. Oh fuck. Ja sam pobacaj sve spelove, evo je. To. I sad baci ulti. Otkud znam. Radiš ti, alo, retarde. Šta je toliko pičkica? Pa ne znam gdje su tu! A svi su tu. Pa ne znam koliko ih je jebote! Dvojica su Pa? mrtvi. Šta ne Šest! koliko ih je onda? Jeste, tačno. Hvala. Bravo. Za koliko dinara je to bilo pitanje? Za 2 miliona. Give me my money. Ah fuck. Evo ga peder. Jedi mi kaku! Eat my Winnie Pooh. Oh fuck. Evo ih na midu. Ja, crkni govedo. Jes. Here I come. I... Crkni sad. Ovaj trash zna šta radi. A stanovo sam ga, what the fuck? Čekaj, on kad je munjenje, ja ga ne mogu da stanem. Kako? Možeš. Pa, to je normalno, samo ubrzano stanje. Jo. Isto sve. Motherfucker! Ja ne znam da igram Branda. That's because your pussy stank! Idem da ubijem Blua. Stank. Znaš koja je logika Idi u to. ovoga lola? Pa ja. Imaš dva itema. Jedan item ga zapali, drugi ga zaledi. I on gori i ledi sve u isto vrijeme. If you know what I mean. No. I don't know what you mean. Aj, palila se, Ne. Fuck. Beguj! Hahaha. Što sam ti otišao? Ne znam, ali mi treba pomoć ili će me ubiti. To je isto što je i u Kongu trebalo. For dying. Boom. I ti si mrtav. I fuck yeah. I to je zato što nisi bio gankom. I ne znam. Pošli mi. Ajde se, Marko, kako ću ja doći bod da čutim minjene? Super. Uzet ću ih ja pre tebe. Aha. Eto ga, fuck. Oh yeah. Them stuns. Damn crazy OP skill. Haha. Eno je Tristana, idem da ja na jedan ubijem. Sam da uđem u bush. Pa da me ne skonta i onda sam ju pobedio. Da. Promaši si. Vidi samo Q koliko mi skida. Vidi njemu adi pokape, ja samo s Q-om. U jedan. Come on pussies! Come to play! Baš me zanima koliko mi samo ulti skida. Je pussy stank. Nisam to trebao da uradim, a i on nije trebao da mi chaos. Ne vez. Dolazi Marko. Super, ja sam sve već uzeo. Ne brini se, ja ću da nastavim da pušam. Super, evo ja idem u mid. Dobro. Nastavi mid. Puši mid daj. Napiši your pussy stank. Napiši mu! Zahtevam to! Ne mogu. I don't want. Ajde Wukong, jel AFK? Nije. Pa kako je to? Šta radi onda, brate, nema razloga da ga ne reportujem. Šta radi? Oh fuck.
Čekaj, stižem. A, ja stižem, sam mrtav. stižem. Beži, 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 beži. Oh, fuck. He's coming on you! How? How? Tu je ovaj negdje. Oh shit, evo ga. Evo ga. Oh yeah, pomfret. Oh, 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 that Bobby. that feel in my mouth. A bežite, pocrkajte! Treba nam i 5 igrač. Here I come, motherfuckers! Sad engage. To je. Yo, mama! Daj bento pravim! Aj, jebem ti majku. Naaaa. To ti treba. Not fucking escape. A mogu ladno da napravim pentu, samo što mi ne date. Sis. Nisu što nisu se skupili. Pa trebaš pederi malo pre mi uzo Kenena. LOL. Sisa jedna. Nije isto kad neko drugo igra supporta i kad ja igram supporta pa kjesa. To uopšte nije isto. Mamu mu jebem. Nije uopšte. I ja također. Tebe niko nije pitao za zdravlje. Išta. Ja jesam. Yeah, that's what I do, bitch. Da. For living. Ah, help! Nemam ulti, malo pre sam bacio. Pomagajte, drugovi! Ja. Pa. Pušik. Ja umre, ti pa se da ovo. Save me, motherfuckers. Ah, lantern. Yes. Yes, pobegao sam. Vi ste jedni penisi. Jeste, jedni veliki penisi. Jebem, aj. 5 sekundi opet. A pobi se, ali vukom ti najveći resursi na svijetu. No sveći. Fuck, imam malo healtha, moram da se nahilujem. Ne! Fuck you! Evo je, evo je, evo je. Oh, fucker! No, fuck. Sjabo si me, babiću. Kako sam opet, ne verujem. Ne! The fuck? Prebacio si ono skočila. Ali u mideru. Da. Prebaci nekoga. Je. Evo. Kako me nerviraju. Čekaj da bacim multi, da vidim koliko ću kilova napraviti. Prvo double V, prvo double V. Prvo double V, bre. Jebem! Zero. Kažem ti zato prvo double V se ba. Sad da se baci... A jebi ga, hteo sam da vidim koliko mogu! Pa ne možeš samo s ultijem, zašto A pa ulti... kad je peder, mama mu jebem. Daj Babić me zajebo, on juri tamo pedere, a ne može nikog da killuje. Pročitaj ability je, kad je ablazovan target sa pasivom, onda skače samo na champion. Read your damn abilities, fucker. Zanimljivo. Heavy blue, retarde. Zanimljiva teorija koju si mi izrekao trenutno. Da sam je proučio malo ranije, Yes. možda bi uspeo da spasim svoju porodicu. I am thinking about my balls! Prvo double V. They're gone now! They're gone in the flames of fight and war! Only ashes are remaining! Da. Ash na glavu onako. Ash na glavu onako između mojih nogu. Tako, I am Ash. Trash. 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 Don't you trash talk to me! I'm your mama! Speak to me when you become doctor! Oni smo Šta? baroni. Lol. Bro.
Nisu, nisu ovaj dalje, nisu. Jesu na baronu Ajde su. trči tamo po IKS-a. Nema veze. Uzeli su ga retarde. Sve jedno ne mogu nam ništa. Kad ja bacim ulti, kad ja dunem i vatru sunem, će deca da im plaču. Rušit ću im kuću. Fuck sam malo. Lantern! Ne. Yes, lantern. Ajde dođi vam. Ajde dođi vam. Oh fuck. Oh fuck! Oh fuck! Pup! Ma! Sad baci ulti. Sad sam pobegao ko peder, pošto ste svi pobegli. He has no balls. Balls of ash! Don't you fucking disappoint me, my balls! Balls. Balls deep. Fuck, opet me pogodili. I ništa. Nisam ubio nikog. Disappointment. Ne. I'm sorry, my father, I know. for I have forsaken you. Why have you for... In your butt! Zajebo me ovaj peder. Aj crkni. Ja, Kenan nije ultovo, Kenan nije Ne, promašio sam ga! Moj kill. Kako failujem sad ovih posljednjih nekoliko minuta. Kakve su kavini ga! Kako je to pogodilo? You so Nije calorie. logično. Help me! Ti si peder. To nije bilo logično, jebote. What the fuck? Onako leti koplje, ja stojim ovdje, leti koplje, ovdje i pogodim. League of Legends, everybody! Lantern, debilu! Kako je glup, eno mu lantern. Ja sljedeći igram Veigara. Hoće da probam critical support Ash. Super, onda ću ja da igram Veigara. Ne, ja idem mid, sad sam rekao. Ne, Sam ja top lane Veigara. nemoj da seriš, rekao si da ti supportujem. Dobro, ajde supportujem. Vidite. Žicer, jedna bila sam ja žicer, samo jedno ovo lice. Ivane. Damn you meddling kids! Još uvijek sam Ima mišijac! kuram te. Začekaj mene! No. Nemoj da svršavaš! Čekaj! Idem na njih. Čak idem sam da proverim Zar ne bi trebalo da si eksplodirao do sada? Wa. Ti imaš tu zapaljive gasove, a ja sam napravljen od vatre. Zašto ne umreš, Bojane? Ostavi mi Blue, a ne treba Ja ti. uzimam blue, idi ti naš. Vidi ga koji niger. Pazi. Tako i treba, otvrlo tebe, ja uzmem. Curse you, Lee! Niga. On je Asian nigga. Da. Nigga. Why do police hate nigga? Nigga. Because their dick is bigger. Oh fuck, sam bacio ulti, ja sam bacio Joj, to ulti. ubij se. Ubij. Jel nisi nikoga ubio još. Vidiš, ključna reč je još. Nidali. A kurac nidali. Vidiš, ključna reč je da Babić nije bio s nama. Ključna reč je da nema ključne reči, jebem vam mamu. Wukong je najveći šupak. Šta se upravo desilo? I peda. Ne znam, nema veze. Potpuno nema veze. Ok, izgleda da slepac može da vidi nevidljive stvari. To ima toliko logike. Samo kad bi razmislili o tome. Logik. Jebem vam mamu. The mask of torment. Ivane, hoćeš... Nemoj ga Gotov sam. Ajde, Babić idi radi proxy u 3 lane, tamo u bazi kad mu... Šta da radi? Ono, može? Dobro. Ovdje? Radi belly dance. Ne, ovdje. Bojane, radi belly dance.
Nemoj Babiću, Babiću nemoj. Znaš kako je ovo? A jebi se! Bi se. Talk to the hand, girl! A nije uzeo buo, nego je došao da mi kesa, radi Neće. Da. Hoću A otvor. uzeo je već radi. Stići ću te, stići ću. Beži, nemoj ga napadati, onda ga prebacim. Thank you. Ne. Pomoć ovdje, pomoć ovdje. Ajde Bojane, trči buš! Trči buš! Run in the bush! Neću. Run to the bush. Run in the bush! Koliko ovo ima duš? Ko nam? Ajde. Ajde idemo, šta brate? Koliko? Pa, ka! Koliki, ajde idemo u top. Idemo u top. Yes. Flaming. The new level of awesomeness. Oh, Kamiko! Whoa! Evo ga. Because your pussy Pa, stank. mene. Moraš. Čekaj da ga blaze... Gledaj dalje gori, what the fuck! Gori ko badnjak. Mrš. Aj, zašto mene? Evo, sačekaj samo malo. Još malo, Dobro, pa još malo. Fuck! Pomoć ovdje, nemojte me ostaviti. Ne, nigga, you pussy stank! Kako ja sad da preživim? Još čuti, pošto dobijemo regeneraciju. Kako je glupava. Sad kad bi se i flashao preko, pa tako bi i silovao mamu. Ja, evo ga. Idem da ubijem ovu. Krit. Ne! O. Ne! Dolazim. Ne! Ovo. Oh fuck! Ako ubi Kenana prvo. Moj Tvoj otrov... prdež. Ubi kuru. Ma! Čekaj, pusti mi pent. Sanji! Ne. Sanji! Šta ste misli da ću ti pustiti pentu? Ja bi se Babiću. You shall not get Panta today! For you shall not get it even tomorrow, because you're bush. You're fuck a bitch. You're fuck a bitch. Oh, you think so? Idem dođi mi da se povučem. Up. Znaš šta kaže trash, my house, my rules. A fuck. GG. Kaže my house, my My rules. pussy, my rules, bitch!